Bem sabe. Para comer. Vamos do gará. Não, vou lá para virar. Vamos Isso vai ter ali, tipo. Hawaii. Kenapa kemudian? Kan warna ini Não, cukup muri. Aku muri dan kehang. Saya no kuri, saya no masih di kontrol utama. So, vamos hangar terus. Ndabire maminga na meta. Saru kwihanga. Byose ni Imana nyine ndaze ko bizokunda muga. Mama beri, ena mutanya amatunda nje kumuha. Umufata neza. Azoshira Yego. None ko mutazanya na kenshi. Ariko arateka mu bura. Azotahana siko. Nawe nyine turababwira bamwibuka reka ni mamuko wa. Nusu gumurira siko. Bihangana. Bayibendagiye. Wegenda. Uze kumuramutsa kenshi. Ndamubwira. Nagenda kubwira gakuru keza. Ubona harosa akazi ikibazo c'imiti cyarapfuye. Kandi nawe ndizeye ko uzokira. Sibyo mama? Okay, guys. Mazina yari. Bardo kwachiramo. Bena kibazo nimba kukene kukana. Nachika munezi mwana. Bardo. Ready. So. Averija. Osa kwa kitu kwe. Ready kwa kabisa. Nibata kutoka. Ready kusara kabisa. Everything. Namba bado. Boy. Wari wabuze ahandi utaje kuburamfurukiramo. None birisha kuvugana ariko ndakuvugana moto. Je sinkeneye ko tuvugana nawe. Ukikibukora urakizi yotriwe. Ariko Bert niyo mpamvu ndagusoma nyakura tushikuye agaje nawe. Iki ndakorera ni ikihe Bert? Raba mama ibyarimwe hariya muhira. Byose si ubiteraho. Mama ibyarimwe hariya arije nije nabiteye. Kuba gwaye just simbabaye nkuko. Ubaza ko binyoroheye Bert. Ninde yabiteye none? None kubera ko udashaka kunyumviriza. Je sinkeneye ko tuvugana nawe. Kandi ntuzosubire kunsanga aho ni icyari ugiye ngo ndagumwanya tuvugana. Sinkeneye. Beri basi ndashaka basi umwanya mutoyi gusoka ndakumvisha ndagutahuza kubita. Ahuko wewe ndaguha umwanya wewe. Ubwo mbisa ndani.
Ndabire from. Oya mwe muranteba mwe muzi nibaza afise muri neza. None bibaza ucuga umuvyigumiza. Nibaza ivyaye wewe. Ndabufuna muri from amino misiyo tagasama musibaza. Urasara wewe. Nenge nje ningana mwene. Ushatse kumenya ushatse kuvuga ariko twebwe atavyo twomenya. Oya mubimenya ariko mubimenya mu gihe munyegereye. Mwe mugwa mwigira sare natwe twakwegereye. Gute none? Ariko twebwe turatanga aha. Nanje nzoza n'umuzi no. Ya, tuvyitege. Tuvyitege ko nzoza. Nyuma ndabwireshe. Ivyo gutanga bazaje kwitegura. Tugende. Tugende. Okay. Kama kecha mama nakifanya nini? Imana ishimwe ko turi hano mwisanze marandira Antondereri. Quanto tangao pare kufanza? kecha ndabizi byabaye kandi ndizera ko kuri komeza kugaragara nubwo kutarashikaho byari bitegereje gushika ariko kecha nashaka ndagusaba nko umuntu aganira na Bertrand mufashe umuzi na Bertrand turashaka kuyarema n'isuko kumenya Ndaguze na Bertrand mishaye kuzanye ngaha. Ariko Bertrand urazi yuko atanu kengo kirana bukenge. Uji wanje diriri Imana ishimwe ko atari wenda basanze uje kumbira ngo ndaguze na Bertrand. Ndaguze na Bertrand. kecha nabonye mfise ashobora kumfasha naho ndi mufise ashobora kumfasha Umviriza ndakubwire. Wewe ni kumushaka Bertrand genda iwawe uraza hafi. Urahazi apana je kushira mu bibazo. biragoye kugira nshike muhira nawe kushimukimwe muhiri wabo Umva jewe ushaka abaje ndakunga ibyo wasize usambura. ariko kecha sinzi impamvu uri kuravyirengagiza kandi ukuri kose wowe wari ukuzi Ukuri nzi jewe. Umviriza Bertrand ndakubwira. Ukuri nzi nuko nzi wowe kuri umuntu mubi uri umwicanyi. Ushaka kudusamburira umuryango udashaka kubona umuryango uryoheye ufise amahoro. Umviriza Bertrand ndagusabye. Tureke n'umuryango wanje tubeho amahoro. Duha amahoro. kecha ariko uzi ko mbye dufashe mbabara uri kumbara ko nshaka gusambura umuryango wawe gute ushobora kumbara ko nshaka gusambura umuryango wawe mu gihe wenyine uzi ukuri kose aho guhagaze ndakura umuzi na Bertrand ntushaka kuba umuhuza none ushaka jembe aho gute Bertrand umva ndakubwira. Ushaka kuva ngaho ukagenda. ariko kecha Umva ndakubwira. Ushaka kuva ngaho ukagenda. No mu ndoto zawe ntuzurote je ndiko ndaguhuza na Bertrand. Mbe urazi ukuntu Bertrand kwa nkawe urabizi? Urazi ukuntu ngaho umuryango badashaka kubona ahubwo genda nyarutsa ntumwegere. kecha Umviriza shurasho ugenda. Ntumwegere ibibazo uje muri uno mwanya. Abagenzi banje banje burya ushogenda. sondagenda ariko uri kuberengagiza ko Genda sha genda niba gusanga ngaha Kevin na mama ubura nkugera ibibazo. Nyarutsa. kecha paso Nahejeje ukubwira. We kuri umuntu mubi ngaha uje kumugera nanje ibibazo ngaha. Genda sha. Paga genda sha nyarutsa. Genda nibiki. Kandi ubwiza Bertrand ndakubwira. Ribi rya mbere n'irya nyuma. Usogaruka ngaha. Uno musituri budget. Wibagire kuza ngaha ngo uje kundondera jewe uca uje kurondera umuntu wari wese mu muryango wanje. Ugende. Nyarutse genda no gusanga. Nyaruka. Soreye. Namwe muko muransiga mu ndinzire. Ora ukora piki tukingana uko nana ndero mukozi ngo niwe ndaruvuga ngo nane genda bica turanze ko nzoba tugaje n'utuvuga umukobwa ahubwo ke turazi tegura ibintu n'ingoga abantu none ko misaya karagenda
ubona bitogenda gute aha naho imana gusa kuko abantu bo n'isoko basigaye uko imana ikoranye no kuvuga cyangwa ivuga hatari none we kwari warampevye kure ni ivyigwa vyinshi vyari vyabaye ivyo bavuga kibuka n'abagenzi ana nko kuva hariya nasanga ari ibintu bigoranye ndiko ndakora cyo n'ibikora aya gusa no musi je niyumviriye ati je ndamukumbuye Bertrand mama nje kubaraba cyanda ugateka muri tire ndabaraba wakoze vuma ko twibuka jewe ndagiye sinzi ko nogenda afenda guherekeza nabiretse ngaho mama ndaje bye tugendere mwerekeze nshikane Marikini ndashaka kubana maze nta kibazo urabona je kongera nibaze kubana nawe je kuwanga habaze kubinyura hice ndabinezerera sawa nibiki vyo nagusa ndabizi ko wanyigize ko umuvyeyi mwiza kumbe wari inzo kuri kuranyoroye iyo ndayimaranye igihe kinini ndavyigumiza ariko no munsi je numva vyandengereka ndabivuga cyo navyo nibiki ivuga nandi numva ndavyumva kumbe urukundo wanyereka kose ko ari kugira ngo umpuma amaso simbona imigambo uri kurategura gushika no upanga plan yo kunyica jewe mama Brighton jewe nigira inzoka kuri wewe ndakuzi neza kandi ndakumenyereye sawa mbwira ibyo bintu rero niko kunza kuri wewe mama ndashaka kumenya bigenda gute biro jumpa niki nagukoresha tumumpagira plan je yo kunyica ndakwita jewe Brighton jewe mbwira imigambi yo kwica wewe Nuro gini imigambi yo kwica si wewe Imana inashimwe ko atari imigambi yo kwica umuntu jewe Imana ishimwe ko tuje kubavumu ushaka kundogesha jewe ndindi giki imbere yiwawe sinzi icyo ushaka gute kunko umuntu anapfira ibyo bizokuryohera Brighton jewe ye ndarengewe n'amajambo no mama urendo gute ushobora kwinkorera jewe Brighton ndarengewe sishaka amajambo nk'ayo sikwa no urendo kwa gute kumbe n'ubugenegene wankorera imbere yiwacu niwe wisina papa jewe mama ndakwanga doprish sinzi kunyura nkuko muti uri umwana wanje wigira inzoka kumbura inzoka mbi imbere yiwanje mama ndakwanga sinzi ko umuntu nkawe naye agaciro nafashe nka mama wanje ushobora kumbwira ibintu Brighton biki nivyo wakoze ubizi inzoka mbi gusa mukorera jewe urunyicishe jewe umugambi wari wateguye urakunaniye rero uno muzira Brighton jeni ushobora kuburindira ukangira mama umwana naraze mama narakubashe bihagije sawa gusa urwego wagezeko niko rutumye njewe ndakuburira indero kandi biraneze ko desha ko ndakurira indero wawe ushobora kumbwira nk'ivyo abarozi imisi yose iyi nzu niyo abarozi ubona yarakijije arubaza ubwira bwinjira nga ariko wowe urofa bw'iwawe n'ubwenge buke bw'iwawe wagiye kundogesha ku wundi mukobwa wasinye ko nopfa nkapfa ariko imana yarakinze na imana senga yani yarakinze yarabonye ko nakwiriye gupfa sawa niba yarakinze kuja habona gute n'ivyo wakoze wowe mama kandi ntushake kwisha kugira ngo bituge bose uko noce ngo ariko ntari ntegereje gukora byose wiroza usipfa cyane urazi ko wandi cyo kunambuda mama yakubanguse odira mama nuso kuvuga amajambo gukora cyo ndakukora ko ukabibona Brighton wewe ni ungisu Brighton
mama umviriza kubana n'umurozi dandamye kubana n'umurozi uburozi bwarananiye hano umuntu wasanga mu nzu kanturirira mama ndagiye sawa ariko umenye ngarutse ngaha muri inzu mama ndabisura iwanje uyirabe neza yitegereze ngarutse ngaha uzohebuza ubona icyo